Zapraszam na rozmowę. Agnieszka Zaręba. Ile razy spotkaliście się z sytuacją, że dokument merytorycznie przygotowany, jesteśmy tuż przed konferencją albo przed prezentacją, jedyne czego brakuje to profesjonalnego tłumaczenia. Czasami zdarza się, że gdy przychodzi od tłumacza, to tak naprawdę powinna do niego wrócić. Co zrobić, żeby tak się nie stało? Krzysztof Zdanowski opowie nam dzisiaj więcej na ten temat. Witam bardzo serdecznie. Dzień dobry, pani redaktor. Jak to jest z tymi tłumaczeniami, szczególnie jeżeli chodzi o rynek kapitałowy? Bardzo dobrze i bardzo się cieszę, że pani o tym mówi. Rynek kapitałowy jest takim szczególnym segmentem, gdzie informacje są publiczne, dostępne, czytane przez wielu inwestorów, również zagranicznych. Mamy również przecież w Warszawie, na warszawskim parkiecie coraz to większy udział zagranicznego kapitału, więc Każde słowo ma znaczenie. Każde słowo ma bardzo duże znaczenie, bardzo dobrze o tym rozmawiamy. Zachęcam wszystkich do pamiętania o tłumaczeniu zawczasu, o przygotowaniu dokumentów do tłumaczenia, kontakcie z biurami tłumaczeń wcześniej. Nie mówię tego tylko w swoim interesie, ale wszystkich uczestników tego rynku. No mamy to szczęście i okazję być jedynym notowanym na parkiecie biurem tłumaczeń, natomiast w ogóle należy o tych procesach przekładu pamiętać wcześniej, przygotować się do nich, dobrze zaplanować, wybrać oczywiście też partnera, który może sprostać, przetestować go wcześniej, sprostać temu wyzwaniu, żeby nie obudzić się na ostatnią chwilę właśnie w takiej sytuacji, o której pani powiedziała, czyli wielu błędach w tłumaczeniu. Ostatnio taka sytuacja z zeszłego tygodnia bodajże, widzieliśmy się z jednym z naszych nowych klientów, ostatnio pozyskanych, i generalnie chodzi o tłumaczenie oprogramowania, lokalizację, dość specyficzną usługę specjalistycznej lokalizacji oprogramowania na wiele języków. Klient również działa na azjatyckich rynkach, chciał przetłumaczyć na język chiński swoje oprogramowanie i wszystko zaplanował, dostał z powrotem tłumaczenie zlokalizowane w oprogramowaniu. Następnie wysłał do swoich dystrybutorów w Chinach. Jak się okazało, tłumaczenie było super, tylko że w języku koreańskim, a nie chińskim. Więc takie sytuacje też się zdarzają. Należy o tym, szczególnie w językach i w alfabecie, których jakby sami nie rozumiemy, pamiętać, żeby wybrać naprawdę profesjonalnego partnera do tych usług. A czy ta branża jest rozwojowa z pana punktu widzenia? Tak, branża tłumaczeniowa, rynek branży tłumaczeniowej od wielu lat stabilnie rośnie. W zeszłym roku wzrost z roku 2016 do roku 2017 to jest prawie 7%. Praktycznie 7% wzrost. Rynek osiągnął wartość 43 miliardów dolarów w tym roku, więc branża jest znaczna. Jeżeli mówimy o liczbach, to przybliżmy, jak kształtują się wasze wyniki finansowe za trzeci kwartał. Tak, niedawno opublikowaliśmy raport kwartalny za trzeci kwartał, skonsolidowany jednostkowy. Rośniemy bardzo szybko. Nasze skonsolidowane wyniki rok do roku to jest ponad 90% wzrost. Przy założeniu też i proszę pamiętać, że skonsolidowaliśmy tylko 25% wyników naszej spółki zależnej w Indiach, ponieważ jesteśmy w procesie pełnej konsolidacji i przejęcia pakietu większościowego, dlatego do tej pory tylko 25% udział konsolidujemy, więc te wyniki po 100% konsolidacji będą jeszcze większe. Ponad 90% wzrostu rok do roku przychodów mówi samo za siebie. Osiągnęliśmy prawie 2,5 miliona złotych właśnie tego skonsolidowanego częściowo wyniku. Narastająco to jest prawie 7 milionów złotych, więc pod każdym względem historyczne wyniki, jeśli chodzi o przychód, jeśli chodzi o wynik na dole, czyli zysk i EBITDA, jesteśmy po trzecim kwartale dalej jeszcze na minusie. Spowodowane jest to też zapowiadanymi wcześniej inwestycjami, które w naszej branży mało capexowej, bo inwestujemy głównie w kapitał ludzki i rozwój nowych usług, to przechodzi bezpośrednio przez rachunek zysków i strat. Są cały czas jeszcze na minusie. Planujemy i prognozujemy, że czwarty kwartał będzie już znacznie lepszy i dalej na pewno też na plusie te wyniki widzimy. Więc wszystko bym powiedział zgodnie z takim wewnętrznym planem. Nie publikowaliśmy prognoz, natomiast wydaje się, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby tą bardzo szybką dynamikę przychodu, może nawet trzycyfrową, daj Boże,
utrzymać, a wyniki też powinny, ta EBITDA powinna za tym bezpośrednio pójść. No, piękno naszego biznesu polega na tym, że po osiągnięciu takiego poziomu jakby break-even, w którym zarabiamy na koszty, wydaje się, że właśnie jesteśmy w tym momencie. Pierwsza marża na usługach jest stosunkowo wysoka, bo ona gdzieś tam waha się między 40 a 50%, w okolicach 45%, więc wszystko co więcej sprzedamy zostaje praktycznie też na tym wyniku EBITDA, więc jeśli chodzi o standardy branżowe, branża charakteryzuje się wynikiem EBITDA, oczyszczonym wynikiem EBITDA, gdzieś tam dolna granica 8, 9, 8%, a najlepsze spółki przekraczają 20% na dole, więc to wydaje się, że jesteśmy na najlepszej drodze, żeby też takie wyniki w najbliższym czasie móc publikować, móc się pochwalić takimi wynikami. Duży okres, bardzo duże inwestycji zarówno w nowe usługi, wspominałem o usłudze outsourcingu, zatrudniamy dzisiaj w grupie prawie 130 osób, więc zrobiliśmy ogromny skok, jeśli chodzi o zatrudnienie. Postawiliśmy głównie właśnie na zatrudnienie kluczowych pracowników, kluczowych menadżerów i ekspertów, którzy przychodzą i dołączają do naszego zespołu. To bezpośrednio widać w wynikach, jeszcze na właśnie poziomie zysku i wyniku EBITDA, natomiast przełoży się z czasem na pozytywny wynik, bo te inwestycje zaczną na siebie po prostu zarabiać. A czy na plusie jest również kondycja rynku tłumaczeń? Tak, rynek rośnie 7% rok do roku, usługi generalnie, trend globalizacji wymusza tak jakby rozwój tego rynku. Jesteśmy wydaje się, w bardzo dobrym momencie również. Gospodarka się rozwija równo w Polsce, jak i w Indiach, jak i Rumunii. Jesteśmy w 3 krajach jednym z najszybciej rosnących gospodarek na świecie. Indie, ogromny potencjał. Mówiłem o tym też wielokrotnie, dla nas nie tylko rynek taniej produkcji, ale też rynek naszych klientów, bo sprzedajemy bardzo aktywnie na rynku hinduskim. Jedna z najszybciej rozwijających się gospodarek na świecie, 1,3 miliarda. Ale nie najłatwiejsza w kontakcie. Bardzo trudna, natomiast w tym nasza specjalizacja. Doradzamy firmom, jak na tym rynku hinduskim zaistnieć. Pomagamy im nie tylko w tym aspekcie językowym, ale również kulturowym. Język i kultura to są dwie nierozłączne ze sobą rzeczy. Jesteśmy właśnie taką spółką, która może pomóc polskim partnerom, nie tylko polskim partnerom, zaistnieć na tym rynku pod kątem właśnie również kulturowym, jeśli chodzi o ocenę i pomoc w przekładzie materiałów reklamowych, dokumentacji, kontaktach też w bardzo rozdrobnionej językowo i kulturowo rynku hinduskim. Jesteśmy właśnie po to, żeby pomóc. Upatrujemy tam bardzo dużego potencjału do dalszych wzrostów. Procesy konsolidacji i akwizycje to także Wasz konik. Jesteście teraz tuż po dużej transakcji. Tak, ta transakcja właśnie hinduska. Jesteśmy w trakcie, przejęliśmy pakiet 25% i jesteśmy w trakcie konsolidacji i można powiedzieć kolokwialnie dopinania szczegółów przejęcia większościowego pakietu. To aspekt prawny jakby się tej transakcji toczy, również aspekt taki operacyjny, bo integrujemy systemy, integrujemy procedury, integrujemy wewnętrzne organizacje, co jest też wyzwaniem, bo po pierwsze dzieli nas duża odległość, dzieli nas kultura, dzieli nas język, dzieli nas jakby wszystko, więc jest to na pewno wyzwanie, co też właśnie przekłada się na wyniki, o których wspomniałem, bo to jest inwestycja. W naszej nie kapeksowej działalności wszystko przechodzi przez rachunek zysków i strat, każdy pracownik, każdy wyjazd, podróże, to wszystko też właśnie widać w naszych sprawozdaniach. Natomiast problemem naszej branży i naszej spółki, tak jak wspomniałem na początku, jesteśmy jedynym biurem tłumaczeń notowanym na giełdzie w Warszawie. W ogóle publicznych spółek na giełdach na świecie jest bardzo mało. Na palcach dwóch rąk mógłbym je wszystkie wymienić, więc mamy trochę problem z wyceną. Rozmawiając też z inwestorami, trochę jak nas wycenić, szczególnie, że bardzo szybko rośniemy, nie ma odnośników. I wydaje się, że mnożnik przychodu i mnożnik EBITDA, gdzieś kombinacja tych dwóch parametrów jest dzisiaj dla nas najbardziej odpowiednią metodą wyceny. I tych transakcji na świecie jest coraz więcej. W zeszłym roku, w tym kończącym się roku, to jest ponad 50 transakcji, zauważalnych transakcji
M&A-owych właśnie na naszym rynku tłumaczeniowym. Kilka lat temu, kiedy zaczynaliśmy swoją działalność, było ich dosłownie kilka. Byliśmy jedną z pierwszych spółek, która w ogóle taką drogą obrała drogę rozwoju przez akwizycję. Bardzo ważna transakcja. Jeszcze dla nas oczywiście znaczy dużo większa niż my. Mówimy o ponad 300 milionach dolarów, natomiast te benchmarki wskaźnikowe już zaczynają się powoli kształtować. To jest właśnie EBITDA razy kilkanaście, przychód między 2 a 3, między 1,5 a 3. Szczególnie w przypadku spółek, które bardzo szybko rosną, tak jak my, no, prawie 100% wzrost rok do roku. Wydaje się, że to jest dobry odnośnik. Mieliśmy też w przeciągu ostatnich kilkunastu miesięcy pierwszą transakcję o wartości przekraczającej $1 miliard na rynku. Amerykańska spółka sprzedała się do francuskiego teleoperatora, więc również bardzo ciekawa transakcja o już ogromnej naprawdę wartości, ponad $1 miliarda, więc rynek jest bardzo ciekawy i też wydaje się, że inwestorzy, szczególnie kapitałowi, zaczynają go dostrzegać. Co ważne, też wspomniałem o benchmarkach wycenowych. Problemem naszej branży było to, że było kilka wejść funduszy zauważalnych, kilkanaście, kilkadziesiąt transakcji wejść, natomiast nie było jeszcze takich spektakularnych czy w ogóle wyjść, exitów. I te wyjścia właśnie exity teraz się zaczynają pojawiać. Wspomniałem o tej transakcji czeskiego biura, które zostało przejęte przez angielską spółkę, również notowaną na giełdzie, więc również dla nas to bardzo ważny aspekt. Szybko rośniecie, dużo się u Was dzieje, a co w najbliższym czasie? Nasze plany akwizycyjne na rynku amerykańskim oczywiście są dalej podtrzymane. Tak jak już zapowiadam, od wielu miesięcy rozglądamy się właśnie po drugiej stronie. Jesteśmy w Azji, jesteśmy w Europie, więc amerykańskie plany są bardzo dla nas ważne. Nie mamy jeszcze konkretów, którymi moglibyśmy się podzielić z rynkiem. Natomiast na pewno jedna z naszych dzisiaj głównych priorytetów, czyli akwizycja, bądź też, jeżeli nie uda się znaleźć adekwatnego partnera, rozpoczęcie takiego trochę greenfieldu właśnie w Stanach Zjednoczonych. Tam są największe marże, tam są najwięksi klienci. Dzisiaj produkcyjnie jesteśmy na to gotowi. Obsługujemy już naprawdę dużych amerykańskich klientów, więc Stany Zjednoczone. Jesteśmy też oczywiście, jeśli chodzi o sam rynek, prognozy wzrostu rynku są cały czas bardzo atrakcyjne. Mowa nawet o prawie 10% wzrostu w kolejnych latach, więc w tym roku 7% zobaczymy, więc również bardzo jesteśmy obecni. Spółka Sumalingo jest w ogóle bardzo obecna na rynku tłumaczeniowym, na branżowych konferencjach, branżowych eventach. I to jestem bardzo dumny z faktu, że jedna z największych na świecie konferencji branżowych, Lockworld, będzie miało miejsce w tym roku właśnie w Warszawie w pierwszym tygodniu czerwca. Będziemy gościć kilkuset, 500, 600 najważniejszych osób, w tym również klientów końcowych. Bardzo ważną, ta konferencja charakteryzuje się też tym, że nie tylko biura tłumaczeń uczestniczą w tej konferencji, ale też klienci końcowi. Mamy w planach również inne konferencje, na których na pewno będziemy obecni, targi branżowe, nie tylko właśnie branży tłumaczeniowej, ale też branży, w której działają nasi klienci, więc przez cały rok 2018 będzie o nas na pewno głośno w Polsce, jak również na świecie. Dzisiaj jednak gro naszych klientów i gro sprzedaży, którą generujemy, to sprzedaż za granicą, nie w Polsce. Upatrujemy marż, upatrujemy naszych docelowych klientów głównie za granicą, szczególnie patrzymy oczywiście na Azję z powodu tego, że jesteśmy w Indiach obecni, jak również na rynek amerykański, Kanadę, Stany Zjednoczone, główne nasze dzisiaj targety. Trochę też myślimy o Skandynawii w takich, można powiedzieć, drugoplanowych priorytetach. Mamy gdzieś tam z tyłu głowy Skandynawię. Może, jeżeli pojawi się okazja, będziemy w tym kierunku również patrzeć. Jesteśmy otwarci na wszystkie propozycje. Jak tylko pojawi się okazja, na pewno będziemy korzystali z tej możliwości. Będziemy przyglądać się tej ekspansji międzynarodowej. Jestem też bardzo ciekawa, jak wpłynie na liczby, no ale o tym dowiemy się już niebawem. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Bardzo dziękuję.